Numidang tarakli. Biki, Pamel, Mikup na homsing na, Jing du dalay riba, Lambi du kup ni yingli. Kreta ama, Yamping na taurok pagi moong daw na daw kibado, Pamel hay feti ui. Toy ni hena, karitaw bagi no hay badi kangdi. Jing du dalay riba, aman ba yung du tam na, Tikli-tikli gari du tawgat ki. Adum mayik na takli, Lakli ba mising do, Yik na bagi mini hay basi. Pamel, Biki, ani du yik na raga. Asisu, muy kanggoy ramali. Pamel na, ngay ko, nanggari di, kay kamlame. Nanay ng kang na tamjaramli, muy na kay sumdoroy. Somgi lambigi, napiyam hawa zaga duda, sepray napray lang silam labani. Pamel, nung sarsor asang ba mo hundok tu na. Pari, ado boy radi. Biki sungay hagwara du na, pagiyoy kayoy hayri. Medi, o kakyang mamali ni mo siya. Ay ko yun ibo, ngam kitra daw risibo. Pamel, majindo hay fit chiklaga. Ontok na hay na dapat habang ni, nang nataw rito. Ngay ko ni, karating ta nataw mo na chumloy do. Mo'y gino ba, kula kitra yung kisi. Pamel na kalamba so adumak ni. Makoy gidi, Biki mabani kag. Ado ka yik na bagina, mi masin kang dalayri. Biki na hayba so hayba ni. Adum yatogli, maray yet kota na taurutri. Magi thawai gumba ni Biki si gumba matamda, wakal kway hena kangan basi Biki na oy, Pamel na karap pingi. Numidangi, pung tarit makayrom tarak ba duay do, kola malai. Pamel yam tap na, wangang na buho na. Yik na baduga, nakna na nila minari bado. Kajik tangda, makol takrabadi, awaba tadaw ribani. Kaino, napisato krohay bro. Yam careless ay mamong gatorog lisibaw. Pamel, tap na ing namong hadana, nuluk na kumai. Ay, soy na lang ka ni. Hayang morning fawgi manong da. Ado fawdi, matambibiyo. Ay gichal do, kanamta na kaim ta sopiyaroy. James di, kangjaban na tree. Pamiroy managda, nagnalay hay basi. Ado na nokmin umitaw na hayri. Ha, hoy ne, nang ginachal se, sooy ne. Ado, matam di, chapchana yana se. Ayug pong nipa na, aroy ba matamoy gani. Ado pawda, tawasada na lagda ba thokla di, ay bapate hay gana. Laysim bigi, asiba hapjang dukhagda, uba na tanaw payliti. Si hayraga, pondo yam thuna kakri. Pamel, lau kong doon na tawsindi. Iyari si Widi. Lau hay bagi, ingit na mapirita na. Pare, tiyangasi. Anido, yam tap na, mikop na homsing na, awang-awang ba na pimarag to da, lum-lum do na lai. Malabalaw tang sangman ba yung do, may amaditali. Manung da, mi kayam nilam gadagi hay ba do di kangdri. Som da miyoy sing do di, kudak to da Pamel hoy laan ni kang daba na, icam-cam na lay to eh. Hayang ayo, pung nipan dalaga ni haybagi, hayang gitawrang oy na tawdo na lay kri. Pamel na, bigida ingit amatak sila eh. Jensin si haybagi mawang dani. Ani do to na jensilak pada, nupa ani kag, mapandilip to na lay rambado, ato ba matamda, makawri chap to na tami. Pamel Biki, ani mag na chap mana na, mangagdo, amok tang dalay tanto na hatokli. Pamel, matamoy na soli. Nice. Layri ba yung dugi tongjilda, nga taduna, ani magsor puy na holaga, manung na jang na ba, tawri. Yung do, adumak jawi. Ka ahom tok na lay mamali. Mapandagi lawtang sang malabaso, manung jangag padade, family ama, kundalay taba adum yagani. Biki, Pamel gimanagdatap na jangaga hayri. Ako bang pamtisik, nadyaga maninglom da chat tuniging sik. Pamel na, maninglom da chat na banakan ama dala eh. Biki na opposite na kan ama duda. Anido yam na haising na laklingay, mapanda tong hangdok pagi, makula mataki. James yam ping na, asiba na pa ni tado na layram bado ubada, kang lawlaw eh. Eh, kayo si dia, doon talaw na eh. Manung dalay ramba, James oige, lemhaw riba kong buray marido, jentora aduna,
asiba hakchangdo on-onduna thenglaga yengi. Sir, siri. James sauna. As, sikanan. Noi karigi section de. Mafam sida kanagi kangulak tuna leiradage. Noi nathibong khakta chaba hibro. Nupa mana marak thatuna. Sir, makoy anina mapanda sangoge haina sangobani. Aduga ikhoy marina saroina si taw si yaw khangnaba manungda leijabani. Is, noi makngairene sinba hiriba. Kaisu natabada aikhoy gi miyani lemna mangba haise taraiba thabakla. Sir, aikhoy lankre. James na order tawtharai. Chalo, noi mari yumsigi akoibada senadura leyo. Hayang pung nipan war macha male jiksina leyo. Si hairaga James tu manungda jangkhre. Tanjaduda Thor maninglomdagi tholai. Mamlaba ahingi asukba maraktuda Pamel, Vicky, Machi lengda asaba magum lengdana lei. Thorde nungdanga oire mamina pangu uba pola haina khali. Mapan thokpa loiraga thong manung jangkhre. Aduga thongdu dilon chilamdre. Thor hek jangkibaga Pamel ga Vicky ga yamna tuna chenchilaktuna thong manaktuda lepi. Tanja phanglingai Pamel di manungda leikre. Pamel hek jangakpaga maning thongdo mathanta lonchinkre. Amamba maraktudagi khubak prok khorai. Nupa amagi nokna ngangba khonjel amakhakna. Mr. Pamel, ngai ngamdadana hawjik hekta laaba. Pamel tumina leeptuna lei. Mamituna nakan oyeta krok otuna. Thordu tapna tholaklaga Pamel gi mamangmaktada lepsilai. Manungda sanariba waridu leibaki yum oibana mapandagi Vicky-na irai leina tari. Masada pakhatbana loikre. Thongsu lonsinkre. Pamel du awaba taradra khanbada upayama thidaba yarak loidori. Mamang thonglomda jangkhinaba yam kanna hotnajarai. Pamel sauna Thorda onchilaga. Leishimbi kadai. Thor makhut haifet thillaga Kamada Nasana yana surrender tawjo. Pamel khulai thadaduna makhut thangalaga surrender tawrai. Thor nongmaidu makhongna khitang lapna inthoki. Thor changsilaklaga Pamel da khutumna thajilai. Nangna suyamna manung kalisi kaigino. Nang sibu siroidaba miro adu thona leiba sariduba. Pamel makhut hande adubu macindade khana soli. Leishimbi butado. Thor araiba thona pumba khomjilaga sapu kanna kaurai. Tharigi leishimbi kari orike. Pamel kachinamada makhol thokna longthoktuna takhi. Makhol du tabada Sanatombi ga leishimbi ga chenchilai. Pamel oirambadu uraga Sanatombi leishimbi gi makutta thanga matapna paihalai. Aina haibado soibi yate. Khajitang soikibada aikhoy lori leishimbi. Nang da Pamel bo thangna thinduna hatpa sar. Chalo leishimbi. Leishimbi thangdu tapna pairaga makhutu kadrak niklai. Masadu pakhatpana pik thalakli. Kina leimaida thorna jongsinduna phuriba Pamel da ningamdana kaujarai. Dada, ai sida leire. Sanatombi thuna. Thor, nangamda gaiko. Leishimbi, chalo. Thor su phuriba Pamel do thuna chingkhalaga lephanaba honarai. Pamel masado hairi machindagi I tare. Leishimbi mamitagi mapitana kaplaga. Dada, ayumda chaninge. Aibu yumda thinbiro. Pamel Leishimbi ubada kaptuna hairi. Nangbu tekta kaidana dadana yumda pukhani. Lau Leishimbi. Sanatombi Leishimbi da nakna changsilaktuna tungdagi inboy kaiboy tawrai. Leishimbi ima haina kanna lauraklaga makuta pairiba thangduna kanna thingjinkhre. Thor onthorakpada Sanatombi pukchepta thangdu yungduna leirambadu ubada pungangakna chenchilaktuna. Kainonte chenchinduna Sanatombi bu konkhali. Khudakta Pamel nakanda takriba nongmaidu thuna khongatlaga Thorgi lukhamda nongmaidu namai. Nangsu nangi antigi manakta chatlogo.
Leisembi kaptuna mamit minchinduna laikri. Thor tapna makut tanggalai. Nang jenpham laroi. James kadai da laikra. Thor thuna marai ta tattauna. Pamel, nang madu tawul. Aigi khoi dagi yek naba misakse. James ni. Aigi nung mang khoi diba misakse. Atay kana sunate. James ni. Aina ikut ben hat naba misakse. Nang nahat papangaloi dore. Pamel sound hairi. Haujikta nang badu khalapra. Karigi nang na James misang daleri. Nang su ikut makna kaptun hat kani. Hauraba nung magi makol marakta. Thordo kulambadagi adum haithakri. Makol du tabada James henjagi mangak samda nongmay namduna kadu tamna pusilai. Pamil madu ubada yam ngakpaniloykri. Hospital da lehawba henjado mataw karamna mafam sida James ki makutta leramlibano. Pamil pakhatna Henja naba pura phatribani. Sordu pakhatpagi yamwana holaga hairi. Pamel, ayam takkan bi, ayam kiye. Pamel khachuklaga James ki manakta changa ke tawbaga. James nongmai du hena kanna henja ki makhauri charam du thami. Changsilakano. Hek changsilakpada nangi henja kaptun hatkani. Sana tombi yamwana tawnari badu uraga tharo onduna khangle. Pamel upai leita aroibo oina hairakhi. Nangna phajiliba nupido. Kanano nang basa khanglabra. James karimna na nokladuna. Nangi hek nangnaba mi khudingmak aigi diloshidwa. Minungsi amata leite ngonda. Haujikti aina pamjaba iyamba su sikre. Phare aina hatringai nang noina hale. Wai sangi. Nangna kapna honariba misakado. Nangi na chalnu bihenjani. Bisak piklingai dagi nangi na mana nangum matam koina khundok lamlaba machani. Haujik chalo. Mabu halaga nang pela drinking. Sana tombi Pamel gi wadu taraga kaptuna laurai. Mama ki henja. Thangna yungliba mapaduda makutuna kanna paisilaga yamwana hogalai. Henja ngakna akoibuda yengi. Sana tombi tapna changaktuna James ki makutu katholaga henja bu konchilai. Henja, ima ki henja. Ngasidi ima isagi masak uba pangjare. Nang ima bawarau bro. Asuk ko iba matamse. Nang mama yaudana na iba ka bro. Aidi ichawuning ba nakauman Henja tanjaduda mamituda kanasu uraktre. Pisak piklingay digi uba pangagtraba mamagi masak ubada ningba tunglabagum khalai. Adubo kantharuba mikuptade asiyaw na phattaba oire khanduna mamaidu suktoktuna chakna hairei. Ay imau na balakte. Ay misak amakak una jabalakpane. Punsise awaba thengna mandana awaba haibado sini haiduna khuthilaga takpa phongamde. Adubo haujikti ay misak amabu thamoi singna nusiba phaurakle. Da Pamel kaptuna kaurakbadu taraga Pamel pakhatna chenchili. Henja nang kaisu tawdabra. Aina nangse awaba ipaksida chingthabaga chap manakre. Se nang kaisu tawdabra. Henja bu ngakpiduna leptuna lei. James khangauda maning handuna thokibada mamang thong yaurakadori. Bikki na sado kanna ka manung tamna kausilai. Kadai da chendorege hauji nangi chenpham leite. Sana tombi leimai da haithakre. Machagi masak yinglamlaga aroiba sur hondoki. Henja pakhatna mama bu chenchinduna kollaga. Ima sehugano ailale kainuna na tawrisibu ima. Pamel Henja bu tungdagi konchinduna ngakpiri. Leisembi leibak makhada git phamtharaduna kaptuna leiri. James Bikki da hangatni gengladuna hairei. Mamituna pot hoba amagum koiruk yengladuna. Bikki noigi ningba thunglaba natra. Ado oidi aibu thado. Bikki maya krak chiktuna. Aikhoi malem lumnaba pokpa macha hingla mata thamde. Nangna migi mama bu
minungsi leitana hatpiraga haujikti nang lale habiyabra aisu nangi namaduna thangna thinduna hatlaga lale habiyagadra asi haiduna khonglei thuna jensilaga round kick ama leiraga thajili James haifeti blur chali makok tu tapna pairaga leiriba phaklang duda ngahak ngaklo oi chang manut chang hajingma pamel hoine leiriba dum da chang James kina maklak niktuna changai thor amade mama ge asiba hakchang du uraga ningam de genjaraktuna pamel gi makong kollaga haire pamel nayam bayam lankre ayam lankre ne pamel sauna nang lande lan banate nang di khudakda na khawri laktuna hatkadabani henja thuna hogatuna masak kanthokuna James bu kanjinduna lei mapita na kapcharaktuna da pamel mamade iltan thambiro aigede ibung chinatana kana leiribage pamel sauna asuk phattaba mi ma nangi na bung oigada sharu ibung sukla leitabana phai James kaptuna hinja bu khamchilei icha nang dada bu khamlana dada na langja khiba iral mayam tuna aigi dandi phangjabane dada yam lankre khudak da bikina kaukiba police personnel khara do mafam duda thone yokshilei James pu tungdagi nongmai namlaga ai lenganu chelabadi kape biki ingit ama tawraduna police tuda yinglaga sir yengbiu mamangda tariba si bagjangani sa makut makna halaga chen gi thorang nambani police ama jangaktuna James ke khadang pairaga nun khat halaga masi yam phawre ne nupi mayam ga loshindana nang haujik khangni ba henja police mayam da ubada thagat khre pamel da jijit konchinduna kaptuna leiri wa makha amata tarakidre masa pumba thagat khre James bu police singduna handcuff tawduna induna gari da hapgat khre James sat khraba mafam dugi environment do punghong he ongki bagum thokle henja madilai simbi bu tapna pakhatana ba konchilei pamel harauna machinda solei asukai ba matam sa aina thabaga mata pangthokpa ngamnaktraga ichalak badagi ngasidi aigi punsi ining tamba magum nangai ba thokle leisim bi kaptuna dada moina aibu nang hana ba tawone ayam pakhale pamel nokmi tawna khomai haujikti dada kaisu tawdrasidi dada tik kaidana noigi narakta lepaga leirisidi harau bagi minok tamlingai henja sinaduna leiriba masa solabi ahen bibuning singlai pamen thune henja da onchilai henja chedi chikadai re hawre henja mache palakbado hene ningam da bapokli mache gi le hawriba phibam do mamita sangsang ore madu ning singlaga makol thokna kapaduna da pamen aigi chichedo moina ibu namduna pharaga purakpada chichedo wanda duna lehore ayam bakale da pamen ai chiche bu yam nungsi he